Son birkaç gündür bir dizi konuşuluyor. Görüntüleri buraya getireceğim ve ben bu olayı hiç masum bulmadım. Neden masum bulmadığım üzerine fikirlerimi söyleyeceğim ve toplumumuzda sürekli insanlara pompalanan ve özellikle hassas zamanlarda ortaya çıkan nefret körüklemelerinden bahsedeceğim. Neden böyle yapıyorlar? Ne amaçlıyorlar? Bizler olayları nasıl okumalıyız? Bunun üzerine kısa bir video yapacağım. Bir aile, muhafazakar bir aile olduğunu düşündüğü bir aileyi akşam yemeğine davet ediyor ve yemekte domuz eti ikram ediyor. Şimdi bu sahne çok absürt bir sahne. Neden? Böyle bir sahnenin gerçekleşme ihtimali çok düşük. Çünkü Türkiye'de kim, hangi insan sizin evinize davet ettiğiniz birine Müslüman olduğunu biliyorsunuz, domuz eti yemediğini biliyorsunuz. Ayrıca bu dizideki aile ekstra hassasiyet olan bir aile gibi görünüyor. Onlar size yemeğe gelecek ve siz ona domuz eti ikram edeceksiniz. Yani bu sahnenin gerçekleşme ihtimali çok düşük. Peki neden bu sahne böyle bir zamanda, tam da Ramazan'ın geldiği bir dönemde insanları körüklemek, insanların sinir uçlarını kaşımak için çekiliyor? Çok manasız geldi bana. Birazcık da araştırdım. Domuz etinin Türkiye'deki yaygınlığına baktım. Çok az bulunuyormuş zaten. Yani bence hani domuz eti İslamiyet'te haram olarak kabul ediyor ve Müslümanlar domuz eti yemez. Evet, Hristiyanlar yiyor ve bence Hristiyanların da çok fazla domuz eti yediğini düşünmüyorum. Çünkü çok fazla bulunmuyormuş. Baktığım zaman hani çok niş kalıyor. Domuz eti ayrı tesislerinin olması gerekiyor. Müslümanların yediği etlerle karışmaması için büyük şehirlerde birkaç yerde ve turistlerin olduğu bölgelerde daha çok olabilen tesisleri var gibi yani çok az bulunan bir et türü zaten ve siz böyle bir sahneyi çekiyorsunuz. Dini hassasiyetleri bırakın, bir insanın görgü kuralı açısından bile hoş olmayacak bir şey. Evinize gelen kişiyi yemeğe davet ettiğiniz zaman o ne sever diye düşünerek onu davet edersiniz, değil mi? Hani bizde böyledir, Türk toplumunda böyle olur. Onun sevdiği şeyleri yaparsınız. Çünkü onu siz misafir etmişsinizdir. Bu bir hoşgörüdür, bu bir görgü kuralıdır. Ve böyle bir sahnede tam tersi domuz eti ikram ediliyor. Sofraya oturulduğu zaman söyleniyor bu. Telefon kullanımımı bu arada hani daha önceki videolarda konuştuğumuz üzere ekran süremi azalttım. Instagram'a çok az giriyorum. Bir Reels attığım zaman hani bakıyorum nasıl gidiyor istatistikleri diye. Belki 10-15 dakika zaman harcıyorum. Gün içerisinde bu kadar. Instagram'ı pek kullanmıyorum. YouTube'a evet giriyorum ki bence YouTube iyi bir yer, yani bir şeyler öğrenme açısından da. Ama maalesef X'e giriyorum. O da uyumadan önce şöyle neler varmış diye bakıyorum. Şimdi X platformu bu iki saydığım Instagram ve YouTube'dan çok farklı olarak bir şeylerin fitilinin ateşlendiği bir yer bana göre. Şu son birkaç gündür de mezhepsel kavgalar bayağı var ve gözlemci olarak bu gönderileri buldum ve okudum. Daha çok hani şey vardır ya, algoritma zaten okuduğunuz şeyleri benzer içerikler size gösterir. Altta insanlar o gönderinin altından mezhepsel olarak bayağı birbirlerine girmişler. Yani bu 80'ler 70'ler 70'ler 80'ler galiba, o zamanlar Türkiye'de özellikle belli bölgelerde mezhepsel kavgalar çok fazla oldu. Sonra da bitti. Yani yeni nesilde çok fazla bu mezhep olaylarını görmüyorduk. Ben de konum olarak farklı dinlerin, farklı mezheplerin bir arada olduğu bir ilde yaşıyorum zaten. Önceleri olsaydı hani ne tesadüfi derdim. Bütün bu hani o dizideki olay, şu an mezhepsel konuların, insanların mezhepsel konular üzerinden çarpıştırılmasına, bunlara eskiden olsam tesadüfi olarak görürdüm. Bu konuları araştırdıktan sonra aslında bunun bir okumasını yapabiliyorum. Ve bir takım insanların belli hassas dönemlerde kişilerin sinir uçlarına dokunmak için ve grupları ayırmak ve grupları birbiriyle çatıştırmak için bu tarz böyle fitneleri sosyal medya üzerinden insanların önüne attığı okumasını gayet güzel yapabildim bu sefer. Diyorum ya size, tam da hassas bir dönemde bunlar yapılıyor. Şunu bir türlü anlayamıyoruz. Şunun mantığına bir türlü erişemiyoruz. İnsanlar belli bir dine inanmak zorunda değil ama saygılı olmak zorunda. İnsanlar bir dine inanıyor diye karşıdaki insan da o dine inanmak zorunda değil. Herkesin sevabı, günahı kendine. Bu olay bana çok saçma geliyor. Daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Bu iki ayrı uçta olma halinden bahsetmiştim. Dizilere tekrar dönecek olursak, dizilerde insanlara hep şu algılar veriliyor. Başı açık bir kadınsa tamamen dinsizdir, hiçbir dine inanmıyordur. Atatürkçüdür, Atatürk'ü sever. Başı kapalı bir kadında Atatürk'ü sevmez,
tamamen hani yobaz derecesinde hiçbir şey sorgulamadan ve hiç kimseye hoşgörü sahibi olmadan o dinin kurallarını uygular ve uygulamayanlara da düşmanlık besler. Diğer grupta aynı şekilde o tarafa düşmanlık besliyor. Ya bir kere dizilerde bu insanlara bu etiketler yapıştırılıyor. Bu dizilerde çok var. Böyle bir şeyin doğru olduğunu düşünmüyorum. Genel geçer insanları şekilcilikle, dış görüntüyle yargılama konusunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Yıl olmuş 2026, hala insanları dış görünüşüne göre yargılıyoruz ve insanların dini inanışlarına ve inanmayışlarına göre insanları kategorize ediyoruz. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Bunu inanan bir insan olarak yanlış buluyorum. Bir süreden beri maneviyatımı daha çok kuvvetlendirmek istediğim için tam da Ramazan zamanı özellikle Kur'an-ı Kerim de okumaya başladım. Bunu şu yüzden söylüyorum. Aslında insanların dini konularına böyle hani şu ibadeti yapıyorum, şunu yapıyorum demesi çok hoşlanmıyorum ama burada yeri geldiği için söylemem gerekiyor diye düşünüyorum ve burası benim kanalım olduğu için söyleyebilirim diye düşünüyorum. Benim okuduğum ve benim anladığım şekilde Kur'an-ı Kerim'de Allah her insanın yaptıkları, iyi yaptığı şey kendine, kötü yaptığı şey kendine. Kur'an-ı Kerim'de karşıdaki insan sevap işliyor, o sevap sana gelir veya o günah işliyor, onun günahı da sana gibi bir şey yok. Peki insanlar neden birbirlerinin oruç tutup tutmadığına veya başının açık veya kapalı olduğu konusunda bu kadar çok takıntılı? Bunun diğer ucu da var. Diğer ucundaki insan da neden başı kapalı veya oruç tutmak aşağılayıcı bir şey olarak görülüyor? Yani ne kadar ilkel ve iki bakış açısı da ne kadar çok doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Akıldan uzak. Ya inançlar kişinin kendini bağlar. Şu an ben oruç tutuyorum ama karşımdaki insan oruç tutmayabilir. Bu beni hiç alakadar etmez. Müslüman olabilir, tutmayabilir. Müslüman olmaz, tutmaz. Ben bunu düşünmem bile. Oruç tutmayı yapıyorsam, ki geçen senelerde ben de çok fazla tutamıyordum. Bu sene daha ikinci günü ve niyet ettim. Umarım sonuna kadar tutabilirim ama bundan bahsetme amacım şu. Bu benimle alakalı bir şey. Karşıdaki insanla alakalı bir şey değil. İnsanlar neden bunu anlamıyor? Saygılı olduğumuz sürece böyle yaşamalıyız. Sen tutmazsın, ben tutarım ya da ben de tutmam ya da tutarım. Yani anlatabiliyor muyum? İnsanlar çok saygısız. İki ucu da sevmiyorum. Neden biz sürekli nefretle yaşamak zorundayız? Kur'an-ı Kerim'de okuduğum ve anladığım şekilde ben amatör bir şekilde araştırıyorum. Bilenler de yazsınlar lütfen. Benim anladığım şu: Allah Hazreti Muhammed'e bile sen insanları zorlama veya bana karşı işlenen günahlarda, hani inanmamak gibi günahlarda onu bana bırak diyor. Yani sadece peygambere bile sadece tebliğ etme, yani doğrudur, yanlıştır bunları söyleme hakkı veriliyor. Onun haricinde dayatma, hakaret etme, böyle bir şey zaten Hazreti Muhammed yapmamış. Sen kimsin mesela? Sen kim olarak tanrıcılık oynuyorsun? Kendin bir dine inanıyorsun ama daha inandığın dinin o kültür, o felsefesini, o mantığını anlamıyorsun. Bana bunlar çok yanlış geliyor. Diyorum ya, her iki ucun da yobazı var. Hani yobaz sadece din adına, bunu daha önce de söylüyorum. Dini konularda çok tutucu olmak, körü körüne bağlanmak değil. Herhangi bir inanış konusunda yobaz olmak, bir düşünce konusunda yobaz olmak. Sen daha hiç araştırmadığın bir din, İslamiyet diyelim, hemen onu terörize ediyorsun. Hemen onu bilgisiz, kültürsüz. Hayır, çok inançlı, bilimle uğraşan insanlar da var. İnanmayan insanlar da var. Yani bu dini artık bir yere kategorize etmekten vazgeçelim. Bu konu beni çok rahatsız ediyor. İnsanlar artık mesela dini bir konu hakkında iki kelime konuşmaya bile bazen çekiniyorlar. Neden? Mesela ben bile bir videomda, kardeşim bu benim kanalım, İstersem kanalımı din üzerine komple kurabilirim. İstersem hiç bahsetmem. Bu benimle alakalı. Yine belki böyle aylar önce bir videoda hani Kur'an-ı Kerim'den bir örnek gösterdiğim zaman, sen de ünlü olmak için mesela Kur'an-ı Kerim'i mi gösteriyorsun diye hadsiz bir yorum almıştım. Ya bunlar hani bana yapılması önemli değil. İnsanların zihniyetini anlatmak istiyorum size. İnsanlar artık dinini yaşamaktan korkuyor veya tam tersi, ben inanmıyorum demekten korkuyor. İnsanları artık rahat bırakmak gerekiyor. Din konusunu da bir nokta koyduktan sonra insanlarda sürekli bir nefret ve bu bize bilinçli olarak, sadece Türkiye toplumu için değil, bu bütün
yani dünya ülkelerinde de olan bir şey. İnsanları nefretle körükleyip, insanları nefretle gruplara ayırıp, kutuplaştırıp daha kolay yönetebilirsiniz. Bunun özü, mantığı, düz mantığı budur. İnsanlarda bir şey var, mesela hakaret ediyor. Çok da böyle hani bir film eleştirisi yapmışım, hani ne bileyim, çok böyle hakaret edilecek bir şey de değil. Hiçbir şey edilemez de, hani bu çok alakasız. Kadın altına mesela bayağı işte sen YouTube'a giriyorsun da YouTube'dan sistem eleştirisi yapıyorsun da şöylesin de böyle. Tamam da sen de YouTube, internete para ödüyorsun, YouTube'a giriyorsun. En azından ben YouTube'u kullanarak YouTube'da insanlara bir bakış açısı sunuyorum. Bunun üzerine bir eylem gerçekleştiriyorum. Bir kişiye bir bakış açısı kazandırıyorum. Farklı bir pencereden bakmasını kazandırıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen YouTube'u kullanarak sadece videoların altına nefret söylemi yazıyorsun. İnsanları birbirine düşürüyorsun. Cevap verince böyle insanlara şu oluyor: eleştiriyi kabul etmiyorsun. Mesela bu da çok ayrı bir mevzu. Sen bana hakaret ederek eleştiri yapmış olmuyorsun. Sen bana hakaret etmiş oluyorsun. Ya şunu düşünün, çok durumun absürtlüğünü anlatmak için size bunu söylüyorum. Çok şükür bana çok kötü yorumlar gelmiyor. Ama gelenler bazen sinir bozucu oluyor. Artık takmamayı veya işte kanalda bu yorumu gizle diyorum. O kendi yazdığını sanıyor ama ben görmüyorum. Kimse de görmüyor. O kendi nefretini öyle mutlu oluyor. Bu insanlar böyle arkadaşlar. Bir konuda diyelim ki sizlerle bir ortamdayız. Ben bir fikrimi söylüyorum, değil mi? O kişi, yorum yazan o kişi beni hiç tanımıyor. O an orada görüştük. Bir toplantı var diyelim. Bana bunu söyleyebilecek mi? Sen ne saçmalıyorsun? Sen işte şöyle gibi üslupsuz bir tavırla fikrini söyleyecek mi, söylemeyecek, değil mi? Sessiz kalacak veya daha kibarlaşacak. Daha farklı bir yüzünü, daha farklı bir personasını bana gösterecek. Peki sen neden internet üzerinde bana istediğin şeyi söyleme hakkına erişiyorsun? Böyle bir şey yok. Bu YouTube kanalı benim adımla ve benim kanalım. Ben kimseye saygısızlık yapmıyorum. Kendi fikrimi söylüyorum. Fikrim doğru olmayabilir sana göre. Ama bu demek değildir ki bana hakaret edebilirsin. Eleştirebilirsin, bu demek değil. Bana benim gibi düşünmeyen yorumlar gelmiyor mu? Çok geliyor. Ama adam veya kadın öyle bir kibarca yazmış ki gerçekten de hani bana bir şey katmak için yazmış o yorumu. Ben onu anlayabiliyorum, merak etmeyin. Onu görebiliyorum. Gerçekten de benim emeğime saygı duymuş. Ama benim görmediğim bir şey görmüş veya benim gibi düşünmüyor ama bunu kibar bir dille, üsluplu bir şekilde, evet gerçekten beni tanımayan biri karşımdaymış gibi, hani hiç tanımıyor, karşımda beni eleştirilebilecek bir şekilde, hani yüzüme bakarak konuşabilecek bir üslupla yazmış. Ben bazı bu yorumları beğeniyorum bile. Cevap da yazıyorum. Hani bu benim dediğim her şey doğrudur değil ama ben zaten kendi penceremden, kendi ekranımdan size anlatıyorum. Demem o ki konu ben de değilim. Konu şu: insanlar o kimliksizliklerin arkasına sığınıp sosyal medya artık bizim hayatımızın bir parçası, sanal medya diyelim. Bizim hayatımızın bir parçası, ciddiye alınacak bir alan. Neden hakaret ediliyor? Neden nefret? Neden küfür? Neden ayrıştırılıyor? Bunun üzerinde durulması lazım. Yakın zamanda şöyle bir şey çıktı. Ben de paylaştım. Beğendim çünkü, ne yalan söyleyeyim. Hani sosyal medyada girenler, detaylarını okumadım ama şöyle işte yorum yapanlar, yani işlevsel olarak kullananlar, yorum yapanlar kimlikleriyle artık yorum yapacak. Bu benim sürekli söylediğim bir şeydi. Hani karşıdaki anonim hesap olduğu için, kimliksiz olduğu için istediği hakareti yazıyor. Hakareti yazıyor, taşlıyor, videomu itibarsızlaştırıyor. Dolayısıyla benim sözlerimi itibarsızlaştırıyor ve kaçıp gidiyor. Bu benim hep muzdarip olduğum bir konu olduğu için ben bu konuyu beğendim. Bu konuda sizlerin de fikrini alacağım. Yani siz neler düşünüyorsunuz? Kimi de bana yorum yapmış. Bu aslında hiç güzel bir şey değil. Bu muhalif düşünenleri yakalamak için yapılmış bir tuzak gibi bir şey. Bilmiyorum, bana öyle gelmedi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Fikrini hakaret etmeden yazabilirsin. Hakaret etmeden yazılan bir yorum hukuksal olarak bir işlemi gerektirmez diye düşünüyorum. Hani kim olursan ol. Sonuçta bizler de değiştirmemiz gereken bir konu olduğu zaman, evet ekonomimiz şu an iyi değil. Evet hukuksal olarak bazen bir kişinin yeterli cezayı almadığını düşünüyoruz. Mesela bu sözler bir işlem gerektirir mi? Sen bu şekilde fikirlerini daha açık, belki daha bilimsel, belki daha tez getirerek anlatırsan niye sana bir yasal işlem başlatılsın hakkında? O yüzden ben insanların kimlikleriyle girmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu hakareti, bu nefreti biraz engelleyebilir diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Videoyu kapatırken yine belki alakalı, belki alakasız şeyden bahsedeceğim. Bu son zamanlarda işte Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi
ücretli bir platformda kitabı dizi olarak yayına geçtim. Ve Orhan Pamuk'un bir videosu düştü. O kitap için de bilmiyorum okuyanlarınız var mı? O kitabı aldım. Yakın zamanda değil, daha önce, aylar önce almıştım ve yarısına geldim ve kitabı bitirmeden bıraktım. Çünkü şöyle bir şey, bir kere aldatma var. Aldatma tarzı şeyler benim hoşuma gitmiyor. Bir adam var, nişanlısı varken başka işte çocuklukta tanıdığı bir kıza böyle saplantılı bir his besliyor. O kızla görüştüğü anları, dakikaları anlatıyor. Yani bana göre okunacak bir kitap değil. Ben hiç beğenmedim ve dediğim gibi bıraktım. Dizisi geldi. Onun dizisini de zaten izlemeyi düşünmüyorum. Orhan Pamuk'un bir röportajında ona Epstein konusu soruluyor. O da siz işte Epstein'i bırakın da hani Türkiye'deki yaşanan olaylara falan bakın demesi de beni çok rahatsız etti. Çünkü sana bu soru sorulmuş. Sen bu konudaki bir fikrini beyan et önce. Sonra anlat Türkiye'deki. Tamam sen evet yazarsın. Yani güzel kitapları da vardı. Kırmızı Saçlı Kadın falan. Onu okudum mesela ama bu tarz cümleleri beni gerçekten rahatsız etti. Neden? Çünkü bu adam yurt dışında sesi olan bir adam. Nobel ödülü almış. Fikirleri önemli ama genellikle böyle Türkiye'yi kötüleyen bir yerden yorum yapıyor. Şimdi burada da ince bir çizgi var. Bana yine şunu söyleyebilir bazı insanlar. Ya Türkiye'de olumsuz şeyler var az önce söylediğim gibi. Ama sen eğer ülkeni seven biriysen, topraklarını seven biriysen bunu dışarıda söylemen ne anlam ifade edecek? Sen bunu ülken için faydalı şeyler yapmak istiyorsan sanatını konuşturarak, farkındalık oluşturarak ülkende bunları yapabilirsin. Ülkende saygı çerçevesi içerisinde eleştirebilirsin. Dışarıda bu ülkeni kötülemenin ne gibi bir artısı olacak? Sen ülkeni kötülersen ülke bir anda ekonomisi mi güçlenecek? Bu konuda da fikirlerinizi merak ediyorum. Siz farklı düşünüyorsanız yazın, olabilir belki ben yanlış düşünüyorumdur. Orhan Pamuk'un bu yönden çok iyi niyetli gibi gelmedi. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Lütfen oyuna gelmeyin. Evet, bazı konularda insanları çok tahrik ediyorlar. Bu konuda hemfikiriz. İnançları üzerinden çok fazla kaşıyorlar, deşiyorlar. Bunun ayrıştırmak için bir provokasyon olduğunu unutmayın. Böyle konularda lütfen soğukkanlı kalın. Yani herkesin dini kendine. Siz dininizi temsil etmek istiyorsanız düzgün, dürüst bir insan olarak ve belli bir çizgide olarak işte biliminizi de yaparak, bilim de çok önemli. Yani pozitif bilimle de ilgilenip dini de araştırabilirsiniz. Böyle harmanlanınca bence çok daha anlamlı oluyor. Bana soracak olursanız diğer farklı dinler konusunda bilemem. İslamiyet açısından ben İslami din adamlarının pozitif bilimlerine hakim olmasını gerektiğini düşünen bir insanım. Bence olması gerekir. Fizik, kimya, biyoloji, belli alanlarda astronomi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in çok derin bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu benim fikrim arkadaşlar. Farklı düşünebilirsiniz. Ve oradaki o derinliği anlayabilmek için bazı konularda insanların bilgi sahibi olması gerektiğini düşünen biriyim. O yüzden din adamlarının yani hiçbir şeyden habersiz, gen nedir bilmiyor, kromozom nedir bilmiyor, biyoloji nedir, bir insana dünyaya geliş aşamaları nedir bilmeden, astronomi, gezegenler, alemler, yani ne bileyim bunları bilmeden, matematik bunları bilmeden din adamlığını çok verimli şekilde yapabileceğini ben pek düşünmüyorum. Bir şeyleri ezberlemek değil, onun o mantığını kavramak. O yüzden ben kendi dinimi araştırırken çok güzel YouTube'da yabancı kaynakları var. Gerçekten de bilimsel olarak neyin ne olduğunu anlatan, bilim tarafından da bakan, evet dinler laboratuvar ortamlarına girip laboratuvar ortamına girmeyen hiçbir şey bilim olarak araştırılamıyor. Sonuçta zaman da laboratuvar ortamına sokuyor. Tam videoya başlıyorum, ambulans geliyor. Tam videoya başlıyorum, eskici mi kaldı mesela, eskicinin sesi geliyor. Sürekli bölündü. Tam başlıyorum, telefon çalıyor. İdare edin arkadaşlar. Dediğim gibi din adamlarının da bu bilgileri bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Son olarak gördüğüm yine şeylerden bahsedeceğim. Mesela oruç tutuyorsun değil mi? Mesela sosyal medyada adam sahurunu donatmış sofrasına, sahurunu koymuş. Şimdi bu orucun mantığına uyan bir şey mi? Size soruyorum. Sen zaten böyle vücudunu disipline etmek istiyorsun. Yani bu bir emirse bunun sana bir şey vermesi gerekiyor. Sadece aç kaldım değil.
Vücudunu terbiye ediyorsun. Çok fazla yemek yemeyen dişim de gitti. Yemeği imkanı olmayan insanları anlamak istiyorsun. Bir de sen bunu hani tamam istediğini yapabilirsin evinde de. Hani neden bunu insanlara gösteriyorsun? Yani nerede kaldı bunun artık şeyi? Tamam o onunla Allah arasında bir şey diyemeyeceğim ama bana absürt geliyor. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.